Morning Tinejaki nde nkhani yomwe ikupanga trend ku Africa kapena nditi ku South Africa so it makamaka ku South Africa fa ndiya ku South Africa enti ndiya DJ Wallace ndochuka kuti DJ Wallace koma dzina ake lenileni ndi Warwick Stock anabadwa 1985 analochuka DJ wa pa radio komanso TV presenter amapanga ma program osiyana ndi analodziwika kwambiri ku South Africa edi so no DJ Wallace zomwe zapangika nsoti anali ndi security company auti anayipanga inherit kuchoka kwa abambo ake ndi amapitiriza yeyo business ya security nde akuti ku South Africa makamaka mudera la Johannesburg kuli vuto la ma hijack buildings ati ma hijack building ndi malo onena kuti ma building oti ali ndi aini anje koma zigawenga zinapanga take over ati anthu oti amangotenga building ija nde kuti aini aje sangaloledwenso kubwerako amakhala pa chiopsezo amachita mantha ndi kupitako komwe ndi anthu amene alanda building yaja amapangisa rent kwa anthu osiyana anthu makamaka so anthu obwera amapezeka kuti apanga rent malo aja nkumalipira iwo aja building yoti si yawo eti anthu akhala mwina basi flat nkati mwa building muja adzikhala mmene muja nkumalipira zigawengazo pamene aini aja building yo akuchita mantha ndi kufika komwe nde pena amatha kukapempha kaya apolisi kaya pita ku court kunena kuti tufuna building yathu mutithandiza bwanji ndi akuti DJ Wallace company yake inayamba nokupanga zitizo zimenezo zoti akachitidwa haya basi azipita kukathandiza anthu kunena kuti alande ma building yawo nde security company ya DJ Wallace imathandiza kuti azilanda ma building acho kuchoka kwa zigawengazo akutero eti nde ali ndinaona clip yake video yomwe ankayankhula DJ Wallace yankadandaula kuti zomwe zikupanga zigawengazo ma flat iwo oti alanda kwa anthu ena wapanga rent kwa anthu mwina aku Malawi kapena ku Mozambique kapena ku Zimbabwe mwina anthu 10 kapena 15 room imodzi enyaja building nkumachita mantha nkufika komwe eti anthu kufuna kunena kuti anyaja ma building upofuna kuti alande chifukwa choti omwe alanda ma building wo anali anthu oti opsa amapita kukamuza no DJ Wallace uja onena kuti tithandize kuti tilande building yathu nde building yomwe anapita pa tsiku limenelo pa 16 December 2025 akuti dzina ake nali Zambezi House mone kuti mupanga anthu rent osiyana ndi amapita kuti akayite inspect building yo kuti kamwina alande kayatani koma kuti ndi ntchito yoti zoopsa chifukwa choti akukhangata kulimbana ndi anthu oti ndizigawenga eti anyaja ma building akukanika kuwatenga futa achita mantha ndi akamuza iyeyo kuti awathandize chifukwa ndi security company ndi atananyamuka tsiku limenelo amapita ku building limene koko ku Zambezi House ko anali ndi munthu wina nde anapeza kuti watuka mkalimoto akuyenda pangotulukira anthu atatu anaoneka pa CCTV anthu atatuwo wina anatulusa mfuti nkumutani nkumuombera kangapo DJ Wallace yo munthu uja nkuthawa DJ Wallace nkutani kumwalira ma investigations akupitirira ndi nkhani yoti kupanga trend kwambiri ku South Africa ndi mapatsi ena Africa fati anali munthu odziwika eti zomwe zinapangika ndi zimenezo akufufuzabe kuti omberawo ndi ndani akuti pa CCTV paoneka anthu atatu ndipo aoneka kuthawa mmodzi amene anaomberayo akuti ndi ama dreadlocks nde akuafufuzabe zimveka kunena kuti cheni chinachitika ndi chani ngati panali motive ina koma akukhulupirira kuti ndi nkhani zake zokhazokhazo zokhudza ma building ochitidwa hijack kuti akukhala ngati kuti aulimbana ndi zigawengazo imene ndi nkhani ya DJ Wallace zikomo kwambiri.